Sa ngaran ni Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang an misak ini dinudulot niya to bilang pasasalamat sa mga biyaya na winawara sa tuya ning mahal na Diyos. Lalong-lalo na ang biyaya ning buhay asin edukasyon. Siring man sa misang ini, ipangadji niya to ini yung mga magraduar sa midwifery, lugod sinda makapaglingkod ning maninigo para sa kaumawan ning mahal na Diyos asin sa karahayan kan sa tuyang mga kahimanwa. Kaya kita gabos tanganing magin maninigo kay ning banal na misa sa tuyang rumdumon asin pagsulsulan an gabos niya tong mga pagkakasala asin pagkukulang. Nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamiigdi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada an sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Amen. Mamibi kita. Ama niyamo sa langit, huli kan samuyang pag-utob kaining Kwaresma. Masabutan mi lugod an misteryo kan kagadanan asin pagkabuhay liwat nin sa imong aki. Asin ini mahiling sa samuyang buhay. Iniiwaras mo sa mo sa ngaran ni Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaibamo asin ni Espiritu Santo, nabubuhay asin nagahade, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos, ang liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Genesis. Hinimo kang kagurang ng Diyos ang tawo, alpog na hali sa daga, asin hinayupan niya ang dungok ang hinangos ning buhay. Sa siring, ang tawo naging buhay na kalag. Naggibo ang kagurang ng Diyos ning tatamnan sa Eden. Sa sirangan, asin ibinugtak niya duman si tawo na hinimo niya. Pinatubok ang kagurang ng Diyos sa daga ang gabus na kahoy na magayon, paghilingon asin marahay nakakanon ang bunga. Siring man, ang kahoy ning buhay, sa taho kan tatamnan, asin ang kahoy nakaaraman ning marahay asin maraot. Anhala siyo ang urog katusos sa gabos na may buhay sa lantad. Naginibok ang kagurang ng Diyos. Nagsabi ang babae, totoo nagsabi ang Diyos, dai ka mo magkakad sa arinman na kahoy sa tatamnan. Nagsimbag si babae sa halas. Sa mga bunga kang kakahuyan sa tatamnan makakan kami, alagad dapit sa bunga kang kahoy na nasa taho kang tatamnan. Nagsabi ang Diyos, dai ka mo magkakan kaiyan, ni magdutdot tanganing dai ka mo magadan.
Nagsabi si Halas sa babae, "Dai ka mo magagadan. Kundi, aram kan Diyos sa aldaw na magkakan kamo kaiyan, mamumuklat ang sa indong mga mata asin magiging kamong siring sa mga Diyos. Aram kung ano ang marahay asin ano ang maraot. Nahiling kang babae na marahay ang kahoy nakakanon, magayon sa mga mata asin nakakadagka. Ining kahoy tanganing maging madunong. Kuminuaning bunga asin kuminakan. Tinawan man ang kaibanyang agom asin kuminakan. Dangat na muklat ang sa indang mga mata. Asin agimadbad sinda na huba sinda. Kaya nagtahi ning dahon na igos, asin naggibo ning pantapi. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Simbag, mahira ka o kagurangnan ta kami nagkasala. Maherak ka o kagurangnan, ta kami nagkasala. Kaugayi ako, O Diyos, susog sa imong karahayan. Susog sa imong pagkaherak, punasaan sa kong kasumbikalan. Hugasi ako, hali sa sakong sala. Sa sakong kasalan, linigi ako. Simbag, Maherak ka o kagurangnan, ta kami nagkasala. taan sa kong kasumbikalan, namimidbidan ko. Asin ang sakong kasalan, danay kong kaatubang. Sa imo sana, ako nagkasala. Ang maraot sa imong mga mata, ginibo ko. Tanganing mahiling kang suripot sa mga tataramon mo, malinig sa imong paghuko. Simbag, Maherak ka o kagurangnan, ta kami nagkasala. pusong malinig lalanga ako. O Diyos, asin espiritong andam baguha sa buot ko. Hari ako pagsubula, hali sa atubang mo. Asin ang banal mong espiritu, daisa ko paghalea. Simbag, Maherak ka o kagurangnan, ta kami nagkasala. ibalik mo sa ko ang kaugmahan sa tabang mong kaligtasan. Asin sa espiritong minasunod-sunod kabita ako. Kagurangnan, bukahaan sa kong nguso. Asin sa sakong nguso, magaharubay kan sa imong kaumawan. Simbag, Maherak ka o kagurangnan, ta kami nagkasala. Ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Kaya, siring nahuli kan sarong tawo, luminaog sa kinaban ang kasaalan. Asin huli kan kasaalan ang kagadanan, asin siring luminakop sa gabos na tawo, ang kagadanan kawasa ang nagkasala ang gabos. Tabago kan tugon, igwanan ni kasaalan sa kinaban. Asin, bagaman da ikakabilang ang kasalan kung mayang tugon, naghadi ang kagadanan, puon kay Adan sagkod kay Moises. Dawa sa mga day nagkasala ng siling sa paglapas ni Adan, na iyo ang ladawan kang madatong, alagad bako siring pagkahulog ang biyaya na itinao. Takon sa kalapasan kan saro, dakol ang nagadan. Lalo man nag-orog sa grasya kan Diyos, asin ang ugay sa grasya kan sarong taon ay Yesu Kristo. Para sa dakol, ang balaog kang siring na mga bunga kang pagkasala kan saro, taan paghukom uno kan saro para sa kapadosahan. Alagad, biyaya pakatapos din dakol, nakalapasan para sa katonosan. Takon sa paglapas kan saro, naghadi ang kagadanan, huli kan sarong idto. Ang mga nagkakamati pa daw kang kadagyaan, ning sarong grasya asin ning ugas sa katonosan. Lalo na maghadi asin sa buhay, huli kan saro, na iyo si Yesu Kristo. Kaya, siring nahuli sa paglapas ning saro, napapasagabos na tao ang katanosan ng buhay. Tasiring, nahuli kan dai pagkuyog kan saro, nahimong para kasala ang dakol. Siring man, huli sa pagkuyog kan saro, hihimuon na mayong sala ang dakol. Tataraman kang kagurangan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos para sa Ebanghelyo.
Ang kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo sosog kisan Mateo. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Dangan dinara si Jesus kan Espiritu sa disyerto, tanganing sugutan kan Diablo. Nag-ayuno 40 aldaw, sa 40 banggi, sa huri na gutom. Nagdulok an parasugot, asin nagsabi sa iya, kung aki ka kan Diyos, magsabi ka nan mga gapong ini, maging tinapay. Alagad siya nagsimbag, nasusurat, bako sa tinapay sana, nabubuhay ang tao, kundi sa lambang tataramon na nagluluwas sa ngoso kan Diyos. Dangan dinara siya kan Diablo sa banal na syudad, asin pinatindog sa alituktok kan templo. Ang sabi sa iya, kung aki ka kan Diyos, magtagbang ka. Ta nasusurat, tutugunan niya ang sa iyang mga angheles para sa imo, asin sa mga kamot ninda sasaluhon ka, tatibaad masingkog ang mga bitis mo sa gapo. Nagsabi sa iya si Jesus, nasusurat man, dai mo pagsugutan ang kagurangnan mong Diyos. Giraray kinuha siya kan Diablo, asin dinara sa halangkaw na bukid. Ipinahiling sa iya ang gabos na kahadean kan kinaban, sakaan sa indang kamurawayan, asin sinabihan. Inigabos sa imo ko itatao, kung lumuhod, magsamba ka sako. Dangan ang sabi sa iya ni Jesus, layas Satanas, ta nasusurat, ang kagurangnan mong Diyos ang pagsambahon mo, asin siya sana ang paglilingkudan. Dangan binayaan siya kan Diablo. Asin uya ang mga angheles, nagdulok, dagos, naglingkod sa iya. Mga tugang, ang Ebanghelyo ni Kristo na sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po ang gabos. Diyos marahay na aga po sa Indogabos, mga tugang. Dr. Jennifer San Pedro, mayo po si Dr. Conag. Si Mayor po, mahabol sa Atsan. Mga tugang, marahay na aga po sa Indogabos, Giraray. Nangalas ako, tayo man pala ng mga lalaking midwife, ano? Kaya sabi ko, pagkahiling subago, paladan man si mga papaakion kan mga lalaking midwives. Ta, bako lang aki ang aalsahon, pwede sinda alsahon pa. So, pigpapaaki. Ngunyan, kita yaon sa panahon ng Kwaresma. Pinunanta ini kay itong Miyerkules de Ceniza, kung saan kita pinag-impuniran ng alpog. Ang Kwaresma sa satuyang kalendaryo sa simbahan, sa Biblia, importantihon na maray. Taang Kwaresma ang numero 40, panahon ng pag-andam, panahon ng pagpakusog. Kaya, ginigirumdum niya to ang 40 taon na kung saan ang piniling banwaan ng Diyos, ang Israel. Sinasabi na pakahali sa Ehipto, sinda naglayaw-layaw sa disyerto ng 40 taon. Duman sinda pinagprubaran kung sinda maninigo na maging piniling banwaan. Siring man sinasabi na si Moses, kang siya nagsakat sa bukid ng Sinai, 40 aldaw, 40 banggi siya, yaon sa bukid, bago itinao ang 10 tugon. Ang 10 tugon na iyo ang nag-differentiate sa Israel kaysa sa ibang mga nasyon. Tasindasa na ang may tugon na tungkol sa pagsunod sa mahal na Diyos. Siring man ngunyan, sinasabi,
si Kristo, pagkatapos na siya bunyagan, siya pigdarakan espiritu sa disyerto. Asin sa laog ning 40 aldaw, 40 banggi nag-ayuno, nagpamibi, bilang pag-andam sa iyang public ministry. Kaya magayuno na maray, na kamong mga candidates for graduation sa midwifery, kita nagkakaigwa ng siring na graduation sa panahon ng Kwaresma. Tanganing kamo pagirumdumon, tanganing kamo tawanan ng pabalon kung ano ang sa indong lalaogon na profesyon o ning serbisyo sa satuyang mga tao. Ang enot na babasahon, nadangog niya to ang tungkol sa paglalang sa tao. Ano da ang ginamit ning mahal na Diyos kung nagdangog kita sa paglalang sa tao? Ano da ang ginamit ning Diyos? O, so dahi makasimbag, dahi mag-graduate. Ang makasimbag, yung valedictorian. Ribayan ta si valedictorian. Ano da ang ginamit? Ano? Alpog. Ang alpog sa Hebrew na tataramon, inaapod siyang Adama. Nagkuada siya ning Adama, hinayupan kan sa iyang hinangos. Kaya nagkaigwadaan ning buhay ang tao. Kaya ang enot na tao, inapod siyang Adam. Alpog, Adama. Kaya kung mahihiling mo, mayo pa kaito ning lalaki asin babae. Ang apod sana Adan sa tao, Adam. Kaya lang, kang mahiling daning mahal na Diyos, si Adan, bako ngayang angay na ang tao, isipon ta daw kunta, ang tao nagsusulo-solo. Kaya ano da ang ginibok kay Adan? Ano da? Pinaturog. Kaya kamong mga midwife, ma-anesthesia kamo. Pag mapaaki, pakaturog da ni Adan, ano ang ginibo ning mahal na Diyos? Ano da? Gano ako nagtutok naglilecture. Nagkuada siya ning tagyang ning ribs. Asin hali da aduman, linalang nin Diyos ang babae. Kaya, kan mahiling daning mahal na ni Adan si Eva, nagsabi da ang Adan, this is ngaya bone of my bone. This is ngaya flesh of my flesh. Kaya maraot ang magbugbog agom. Ha? Flesh of my flesh, bone of my bone. Kaya hilingon mo pag ika na in love. Hilingon mo ang lalaki kinikilig man. Pag nahiling niya na ang babae para sa iya, ang lalaki dahil minasabing, ay, krasta ka ba kung araw kang babae? Ang lalaki daa, pag kinikilig, minaarog sa nadaa kaayan. Garo may naghihiro sa saiyang daghan. Taano, garo daan nakuha niya na, so hinali sa iya. Kaya nadadangog mo, pag kinakasal, may mga mag-ilusyon na nagsasabing, I was incomplete until I found you. Hilingon mo ang babae, pagyaon an sa iyang ilusyon, so sa iyang crush. Hilingon mo ang babae, pagyaon an sa iyang agum na lalaki, makusog. Dawa sindasan ng duwa, basanda sindang duwa magkaibanan, dawa anong kagabatan sa buhay, sa pagmati kan babae, kakayanon niyang atubangon. Taano, kwasa siya, hinali sa lalaki. Kaya kung hihilingon nindo, iyo ang fundasyon kung taano yaon an sa indong profesyon. Kamo yaon sa pag-asiste sa babae asin sa lalaki
tanganing ang satuyang lahi, tanganing ang karahayan ning mahal na Diyos, danay namamatean. Kaya kamo, inaapod kamong agents of life. Kamo naglilingkod para sa buhay. Iyan ang sa indong dignidad. Alagad, bako dyan nagtapos ang istorya ning mahal na Diyos. Sabi daa, yaon na ang dyablo. Pinagpurbaran. Kung hihilingon nindo, grabe ang pakapadaba sa tuya ning mahal na Diyos. Sabi kang mahal na Diyos, gabos ngayang linalang ko, gabos ngayang mga bunga ning kahoy, karakanon nindo, gabos ngayang mga hayop, swituhon ngayan nindo, tanganing maglingkod sa indo, gabos ngayang mga kayamanan kang natura, gamito nindo, ang dagat, etc. Alagad igwalang ning saro, na ipinangalad ang mahal na Diyos. Sabi niya, day ngaya kamo magdutdut, ni magkakan, kaining bunga, kan kahoy ning kadunungan. Alagad nga ining kahoy ning buhay, gabos nga nindo yan karakanon. Kaya mahapot kita, kung ang Diyos padaba kita, tano ta tinawanan ning sarong tugon ang satuyang magurang na dai magkakan. Kuwasa ang mahal na Diyos, gustong pagirumdumon ang enotang magurang na bako sindang Diyos. Sinda creatures, sinda piglalang, igwa sindang kapinunan. Takong mayo na sindang pigsusunod, sindana ang Diyos. Alagad ang Diyos, gusto niya ang tao na pirming magirumdom na ang gabos pinasubli sana sa iya. Ang gabos gikan sa Diyos. Kaya hihilingon ta kung ano ang pinagsasabi kan mga tao ngunyan. Tano ta grabe ang pagtios. Tano ta grabe ang kakulugan kan mga tao ngunyan. Tano ta grabe ang problema kan sa tuyang sosyudad. Kuwasa, ang focus kan mga tao ngunyan, ako, ako, ako. Buhay ko ini, hawak ko ini, this is my choice, this is my life, this is my body. Anong pakiaram nindo? Bako, mayo kitang sadiri. Dawa ang buhay ta, bako tang sa diri, kadi ka magsabing, this is my life, buhay ko ini, anong pakilabot mo? Igwang pakilabot. Tabako mo ang buhay. Kung sa diri mo ang buhay, tano ta nagagadan ka? Kung di ka nagagadan, sa diri mo ang buhay. Kaya kung ika nagagadan, but sabihon ang buhay, pigahali sa imo, binabawi sa imo. Ang sarong bagay na binabawi, sinublian. Kaya dai kang magsabing sa diri mo an sa imong buhay. Siring man, di ka magsabing sa diri ko ang hawak na ini. Kung ako magparapatato, ako magparabugtak ning mga piercing sa talinga, dawa igdiyo sa dungo, nagaro ka na damulag, anong pakiaram nindo? This is my choice. This is my body. Kaya ang hapot, kung sa diri mo ang hawak mo, tano ta sige ka ng lahid, nagpapabakal ka na ng belo, whitening soap. Tano ta pagluwas mo, minaitom ka man giraray. Nagpapara-exercise ka na, nagpaparainom ka na ng mga vitamins. Tano ta nagkakahilang ka pa man giraray. Ako nga ni, papaya soup ang pigpaparasabon ko. Mala bagangon yan, pigta maputi ini, pero ang liog maitom. But sabihon, kung dawa ang hawak ta, mayo kita ning kontrol, ang hawak ta, bako niyato. Kaya ini, pagirumdum sa satuya, na kita linalang, na igwa ning may sadiri sa satuya. Asin iyo ini ang ginigibo kan demonyo. Kaya ang ebanghelyo niyato, ang enot na babasahon,
tungkol sa tentasyon. Gabos na tawo sa gabos na minuto nagaagi ning tentasyon. Mayo ning segundo na day kita pigtitintaran. Sisayan day pigtitintaran digdi. Bakong natitintaran na kamo, napiglilibakon ako. Si Father, magpundo ko na, talaba-laba na kan sermon mo. Bakong iyo. Ngunya natitintaran ka na. Maray panginturugan ngaya iniyo. Gabos kita may tentasyon. Sa gabos na minuto, sa gabos na segundo, sa gabos na oras. Taano? Ang tentasyon nagpapahiling kang labanan, kan kaluyahan, kan tao. Asin iyo ini ang ginibo kay Jesus. Si Jesus pinagsugutan, tanganing siya magtalikod sa plano ning mahal na Diyos. Kaya kung iisipon mo, ang tentasyon gikan sa satuya. Ang tentasyon, iyo na gustuta na kita ang maging sentro. Kita ang magdesisyon sa satuyang sadiri. Bako na magsunod sa kagustuhan ning mahal na Diyos. Kaya ang ebanghelyo niya to ngunya nagpapagirumdum sa satuya. Paano niya to malalabanan ang tentasyon? Yaon sa ginibo ni Jesus. Pagpamibi, paggirumdum na ang Diyos sobra kitang namumutan. Ang Diyos gusto niya na pirmi kitang magkuyog sa saiya. Taang mahal na Diyos, iyo ang may sadiri sa satuya. Kaya yun na lang ini ang gusto kong tandaan nindo. Kaya kitang mga Katoliko, ang spirituality ta, inaapod the spirituality of stewardship. Pag magsabi kang stewardship, kita pirming nag-iisip na kita katiwala sana nin Diyos. Gabos na bagay, dawaan mga aki nindo, gabos ini pinagkatiwala sana nin Diyos. Kaya kung kita katiwala, ang karahayan ta, ang kaugmahan ta, yaon sa pagsunod sa may sadiri sa satuya. Ang may sadiri sa satuya, iyo ang mahal na Diyos. Kaya ang mensahe kang Kwaresma, pirming nagsasabi, magsulsul, magpangadji, magpakumbaba, ninhulita kadaklan na beses, gusto tang ansadirita, an magin Diyos. Kadaklan na beses, gusto ta ang masunod, an sadiritang kagustuhan, bako ang kagustuhan kan Diyos. Kaya gigirumdumun ta ang Simana Santa, na kung sain, si Kristo kan siya nagpapangadji, duman sa Hitsemane, ang sinabi niya, Ama ko, bako an sa kong kabutan, kundi an sa imong kabutan, iyo ang masunod. Kaya, dear graduates, lugod sa indong paglingkod, iyo man ini, an sa indong danay na tungkusan. Bako ang kabutan nindo ang masunod, kundi ang kabutan kan Diyos. Ninhulita sa gabos na oras, sa gabos na minuto, yaon ang tentasyon. Kaya sa mga momentong iyan, Diyos lugod ang satuyang paurugon. So once again, advance congratulations as in lugod ngunya na panahon na ining banal, magkaigwa kita ning banal na oras panahon sa paghurup-hurup kan karahayan ning mahal na Diyos. Palakpakan po niyato ang gabos. Matindog kita para sa pamibi ning banwaan, sa pagpuon niyato kan panahon kan Kwaresma, may pagsarig kitang magdulok sa Ama, na nakakaaram kan sa tong mga pangangaipo, asin maghagad kita kan sa iyang tabang sa pag-andam, para sa maninigong pagsilibrar kan Paskwa. An sa tuyang simbag, kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi.
Tanganing ang Santo Papa asin ang mga namamayo kan simbahan, magpadagos na magiya sa gabos na tawo, an matinong maglingkod sa saindang mga komunidad. Ipamabi niya to ang kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nakamamate, nin pagsugot asin mga nagagabatan ning mga kadifisilan ning buhay, magiyan ni Kristo, asin mapakusog na magtagal, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang banal na panahon kan Kwaresma, maging panahon ning pagbabago na madara sa to sa pagpahalaga kan mga bagay na may tunay asin nagdadanay na halaga sa satong pamumuhay-buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang asin mga naghihinagdan, patin ang mga yaon sa makuring pagsakit, mapano ka nakarangang pagkamuot kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga kadugo asin mga katuod niya tonggadan, matiwasay na makisumaro sa Diyos nun na buhay sa kudpaman. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, hinanyugang pamibi kan sa imong banwaan, asin warasan inigabos, huri ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos, ang liturhiya kan Eucharistia. Matindog po ang gabos. Mamibi ka mo mga tugang, tanganing an sa tuyang dulot, magkanigong akuon nin Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, papagkanigwa kaming makadulot sa imo kaining atang. Lugod ini makatabang sa pagbago kan samuyang buhay. Ini nahagad mi sa ngaran ni Kristo na samong kagurangnan.
Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas an mga puso. Initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo Ama, Diyos na makakamhan na daing katapusan, huli ki Kristo na samong kagurangnan. An sa iyang pag-ayuno sa laog ning 40 aldaw, iyo ang ginikanan kaining banal na panahon nin pagsayuma sa sadiri. Kan sa iyang isinikwal ang mga sugot kan demonyo, tinukduan niya kami na samong likayan ang karatan. Asin sa malinig na puso, akuon mi ang kakanon sa Pasko. Sagkod na kami makaabot sa dagang panuga sa kalangitan. Kaya kami minaayon sa mga angheles asin santos, mantang sa indang inaawit, ang daing katapusan na awit na sa imong kamurawayan. Kagurangnan, ikanang God an banal, burabod ning gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan samong kagurangnan na si Hesukristo. Siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa kod sa pasyon, nagkuaning tinapay asin pagpasalamat, binaak ini asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan kaini, taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuan niya maning kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom kaini, taini ang sakuyang dugo, ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tupa nakapagaya-gaya sa imo. Magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin sa iya, kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Bilang mga aki nin Diyos, mamibi kita kang pamibion na itinugon asin itinukdo sa to.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindani na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa saimong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hari paghilinga ang samong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa saimong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahadi sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatrinauhan po kita kan tanda ning katuninungan. Uya ang kordero kan Diyos, uya ang nagpapara kan makasalan kan kinaban. Paladan kita na inaalok sa bangkete kan satong paratubos. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad, magdaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan.
Matindog po ang gabos. Mamibi kita, kagurangnan, palaada ang samong pagtubod asin pagkamuot, pasariga ang samong paglaom, tabangi kaming mabuhay sa saimong tataramon, asin hanapon mi si Kristo, tinapay nin buhay. Siya kagurangnan sa panahon na daing kasagkuran. Amen. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. iduko ang mga payo sa paghagad kan bendisyon ning mahal na Diyos. Ipinahiling sa to kan Ama nin pagkaherak, kung ano ang tunay na pagkamuot, sa paagi kan mga pagsakit kan sa iyang bugtong na aki. Huli sa paglingkod nindo sa Diyos, asin sa kapwa, mag-ako man lugod kamo, nindai mabilang na biyaya. Amen. Nagtutubod kamo na huli sa iyang pagkagadan, dinaog ni Kristo ang kagadanan. Tawan niya lugod kamo, nin buhay na daing kasagkuran. Amen. Siya nagpakumbaba, huli sa to. Makasunod lugod kamo sa iyang paarog, asin makahiras sa iyang pagkabuhay liwat. Amen. Amen. Asin bendisyonan kamo, kan Diyos na makakamahan. Anama, an Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos na ang misa, magdanay kita sa pagtubod, asin paggibong karahayan. Salamat sa Diyos. Once again, advance congratulations po sa satuyang mga candidates for graduation. Palakpakan sa